オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。この番組はフランス語学習をメインテーマに、ネイティブに通じる実践的なフランス語表現や日本人学習者が間違いやすい文法のポイントなどをアンサンブル講師が週替わりでお伝えします。本日の担当はアドリアン先生です。アドリアン先生はフランス語と日本語で話してくださいます。アドリアン先生が話すフランス語原文はアンサンブルのホームページでもご紹介していますので、原文を確認したい方はホームページをご覧ください。では、早速お聞きください。Bonjour à tous, c'est Adrien, professeur chez Ensemble en français. 皆さん、こんにちは。Ensemble en français、フランス語講師のアドリアンです。Comment allez-vous? お元気ですか？Le mois dernier, je suis allé à Bruxelles, capitale de la Belgique, et où l'on parle le flamand, mais aussi le français. 先月、オランダ語とフランス語が話されているベルギーの首都ブリュッセルに行きました。La Belgique est connue en France pour la bande dessinée.On dit même que c'est le 9e art. ベルギーは、フランスではバンドデシネで知られています。バンドデシネは9番目の芸術と言われていますよ。Savez-vous ce que c'est? バンドデシネってなんだかわかりますか? Ce sont des livres...dans lesquels sont racontées des histoires à l'aide de cases, d'images et de textes dans des bulles. Comme les mangas. Manga のように、コマの中の絵や吹き出しの中の文字で物語を語る本です。Mais il existe néanmoins quelques différences. でも、違うところもあります。Premièrement, comme tous les livres en Occident, la bande dessinée se lit de la gauche vers la droite. まず、欧米の書籍と同じように、バンドデシネは左から右へ読みます。Ensuite, les bandes dessinées sont généralement des livres de grand format.Avec une couverture rigide, et contrairement au manga, toutes les images sont colorées. 第2に、バンドデシネは通常、大きな本で、ハードカバーで、漫画と違って、すべての絵がカラーです。Effectivement, ces livres de bande dessinée,sont généralement directement publiés sous forme de livres et ne paraissent pas d'abord dans des magazines hebdomadaires. 実際、これらの漫画は通常直接単行本として出版され、まず週刊誌に掲載されることはありません。Enfin,Il est commun qu'il n'y ait qu'une seule histoire complète par livre. Là où les mangas fonctionnent en série et imposent qu'on achète le tome suivant pour connaître la suite de l'histoire. 最後に、漫画は連載で、次の巻を買わないと続きがわからないのに対し、一冊で話が完結しているのが一般的です。On peut donc lire un livre sans forcément avoir lu les autres livres de la collection.
cela ne posera pas de problème pour comprendre l'histoire. ですから、シリーズの他の作品を読んでいなくても、ストーリーを理解する上で問題はないでしょう。Parmi les bandes dessinées très célèbres qui ont bercé mon enfance, je peux citer Tintin, qui suit les aventures d'un journaliste, ou encore Astérix et Obélix, qui racontent les péripéties de deux Gaulois à l'époque romaine. 私が子供の頃に読んだ有名なものといえば、ジャーナリストの冒険を描いたタンタンや、ローマ時代の二人のガリア人の冒険を描いたアステリクスとオベリクスなどがありますね。Si vous ne connaissez pas la bande dessinée, je vous invite vivement à lire un tome. Certains ont même été traduits en japonais. このバンドデシネを知らなかったら、ぜひ一度読んでみてください。日本語に翻訳されているものもあります。Enfin, si vous êtes en France, il y a chaque année en hiver un grand festival de bande dessinée internationale dans la ville d'Angoulême. フランスであれば、毎年冬にアングレームという街で大きな国際的なバンドデシネのフェスティバルが開催されます。さて、本日のアラカフェットは二部構成でお届けします。第一部は私、アドリアンがお届けするフランス語レッスンです。会話ですぐ使える短く簡単で覚えやすいフランス語の表現をご紹介します。そして第二部は、東高が運営しているフランス情報サイトフランス365についてご紹介します。Comme je vous parlais tout à l'heure de la bande dessinée et des mangas, je voudrais vous présenter certains verbes qui permettent de traduire les onomatopées japonaises.先ほどバンドデシネや漫画の話をしましたが、日本語のオノマトペ、擬音語や擬態語にあたるフランス語の動詞をいくつか紹介したいと思います。Comme en japonais, il existe des onomatopées qui permettent de retranscrire un cri d'animal. 日本語と同じように、動物の鳴き声を表すオノマトペがあります。Le chien, par exemple, fait waf waf. Le chat, miaou. Le coq, cocorico. Ou encore l'âne, i-an. 例えば、犬は waf waf。猫は miaou。オンドリはココリコ、ロバはヒーハーと言います。Mais il existe aussi des verbes qui servent à désigner le cri de chaque animal. しかし、それぞれの動物の鳴き声を表現する動詞もあります。日本語では動物の鳴き声を表現する動詞は主に鳴くだけですが、フランス語ではそれぞれの動物で違った動詞を使います。L'utilisation de ces verbes est plus commune à l'oral comme à l'écrit, plutôt que l'utilisation de véritables onomatopées. これらの動詞は実際にオノマトペを使うときよりも会話や文章の中でよく使われます。Par exemple, 例えば、Le chien aboie.
Le chien aboie. 犬が吠える。Le chat miaule. Le chat miaule. 猫がミャーと鳴く。L'oiseau chante ou gazouille. L'oiseau chante ou gazouille. 鳥がチュンチュンと鳴く。L'âne brait. L'âne brait. ロバはヒーハーと鳴く。La vache meugle. La vache meugle. 牛がもうと鳴く。Le lion rugit. Le lion rugit.ライオンがガオーと吠える。Le cheval hennit. Le cheval hennit. 馬がヒヒンと鳴く。La chèvre belle.La chèvre belle. Yagi ga mè to naku. Et enfin, le bébé babille. Le bébé babille. Akachan ga oshaberi suru. Konna ni takusan shurui ga arun desu ne.Ces verbes se conjuguent comme tout autre verbe et à l'infinitif, cela donne aboyer, miauler, braire, meugler, rugir, hennir, babiller, bêler. これらの動詞は他の動詞と同じように活用され、不定詞の形では、aboyer, miauler, braire, meugler, rugir, hennir, babiller, bêler です。覚えられましたか？それでは、ここで問題ですよ。今から、僕が動物の名前を言うので、その動物の鳴き声を表す動詞を続けて活用してみてくださいね。Le chien aboie. La chèvreBelle. Le lion rugit. L'oiseau chante ou gazouille. Et le bébé babille. 覚えていましたか？ぜひ使ってみてくださいね。いかがでしたか？今回のように知っておく役に立つフランス語の一言は、アンサンブルで配信しているメールマガジン無料メールレッスンでたくさん紹介されています。ご興味がある方はぜひ、アンサンブルアンフランセのホームページから無料メールレッスンにご登録くださいね。それではまた、à bientôt!
アドリアン先生、ありがとうございました。アラカフェットは日本最大のオンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセがお送りしています。この番組を聞いてくださっているすべての方にフランス語学習に役立つ特別なビデオ講座およそ1万円相当をプレゼントしています。詳細は番組の最後にお知らせいたしますので、ぜひ最後までお聞きください。続きまして番組の第2部はアンサンブルスタッフのよしこがお届けします。今回は当校が運営しているフランス情報サイトフランス365についてご紹介いたします。フランス365は日本ではあまり報道される機会の少ないフランスの今をお届けするフランス最新ニュースやフランス語を勉強する上でとっても役に立つフランス語学習、またフランスの文化などを紹介する記事など、フランスに関する幅広い情報をお届けしています。フランス最新ニュースでは、フランス在住のジャーナリストが現在最もフランスで注目されている政治、出来事、イベント、社会情勢などを分かりやすい文章でお伝えしています。フランス語学習のテーマでは、普段よく耳にするけど実はよくわからない表現や、教科書では習わないけれどフランス人がよく使うような表現をたくさんご紹介しています。また難しい発音をわかりやすく説明する記事や、スタッフや講師の学習方法なども紹介しているので、フランス語学習に役立つ情報が盛りだくさんです。そしてフランスの文化を紹介するコーナーでは、フランスの最新生活情報やフランスの伝統的な文化などをフランス語の由来などとともに紹介しているため、幅広い知識を身につけることができます。フランスに関する情報満載のフランス365、ぜひ一度ご覧くださいね。さて本日のアラカフェットはいかがでしたでしょうか。この番組は毎週金曜日をめどにお届けしています。確実にお届けするための方法として iTunes やポッドキャストのアプリの購読ボタンを押せば自動的に配信されますので、ぜひ購読するのボタンを押してください。また番組では皆様からのご感想やフランス語学習に関するご質問をお待ちしております。アンサンブルアンフランセで検索していただき、お問い合わせからお送りください。番組内でご紹介させていただきます。そしてこの放送を聞いてくださったあなたに素敵なプレゼントがあります。アンサンブルアンフランセお問い合わせ宛てに、お名前アラカフェットを聞きましたと明記して送ってください。フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座をプレゼントします。たくさんのご応募をお待ちしております。それでは次回の配信でお会いしましょう。素敵な週末をお過ごしください。